Sar Johnson keklem kethan apachobai aphan ke pangthek thek peme nangji, chini pame nangji. J.I. Kathar pilo keklem. 1960 aningkan Meghalaya along ke APHLC senglo. APHLC kesengpi aphanlo. Meghalaya aso pulo, je itum Sixth Schedule ajakong pen ke japek dahoi, jutang jubat, lun demung, ekhei rengdok rengni ji aphan abang ke un-elo. Apotsi itum APHLC sengra autonomous state lapen separate state kam pen hang nangpo, klem nangpo pusi APHLC, All Hills Leaders Conference pu keseng. Dak Karbi Anglong J.I. Kathar nangkeseng ke la kali. Hui, kiluren kida ASDC, CPIML, CASCOM atum. Hemprek autonomous state si kehang. Sixth Schedule lo ajakong itum duplo. Pusi ako nangthan voi pha. Itum ho 1986 pen 1995 ang MoU sign det. ASDC, CASCOM keklem pen itum pini labangso Karbi Anglong Autonomous Council aphan 30 department through MoU vandet pen labangso leader atum ke chelang pro. Chobai ma laho. Ahok kali ma laho. Seta pini chethan chethan pen Doctor Rongpi pilo kaningje, Elwin Teron pilo kaningje, Dhorom Teron pilo kaningje, Khorsing Ingti pilo kaningje, Biren Sing Ingti pilo kaningje. Kali, Sixth Schedule ke ajakong ave. Sixth Schedule ke governor power ave. Governor power ave pulo tangte, la tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum ninghang pen aron cheklem akesung do. Apotsi itum governor power long nangji pulo tangte autonomous state. CASCOM atum pen keklem, ASDC atum pen keklem, MoU kechesign, lahai abang ke Sixth Schedule aphan jakong kapabatlo pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan jakong kevanlo pusi nang ithe vet leader do-an ta bang ningje thi. Te lake J.I. Kathar pachobai kali pu he. J.I. Kathar pachobai lo lake. Lasi dopik lang. J.I. Kathar pachobai asai ke dopik lang. Dipi nanu sini le dun chethan la judu ne. Lasi non ke amethang asong aklong than nanglelo. APHLC atum batai phone election pathu-et lo. Batai phone election haidun ne. Setame aparty ke registration kekuri thek nangji pulo. Aparty le registration kekuri thek. Bang hola ke Kramsa sangho, ini kabe. Oi, Augustine Kramsa, James Hanse atum, nangtum la J.I. Kathar atum plang kleu. Babat. Alanglitum ta APHLC mati. James atum ta. Amat James atumsi, abor-i pensi, pini registration klemdet. Registration klemdet, pini abang ke, James Hanse atum tadi, alangtum ke dorapet chinghon nangpo mati, thekser lo komarli pu. Oh, nangtum klemdet, kethek chekrong aret pu. James Hanse atum ke nelitum aparty kali pu ko. Lahelo ma J.I. Kathar ke kethek. Lasi alangli ke pini MoU kechesign atum ta thekthe. MoS kechesign atum ta thekthe. MoS 2 kechesign atum ta thekthe. Tar mane akethek alangli ne.